Baja sangadie, narekko pole messu ana daetta Arafah, narekko takko engka natiwi, bagaimana kita pandai bersyukur? Namo de naripoji-poji magatti, tappa nalingki daster, na daster, wei, maja apu. Ai, tarima magatti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Bapak pemangku adat, pemangku syara, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat para undangan, terkhusus kepada pengantar mempelai wanita, mewakili keluarga mempelai laki-laki, entekki ri bola, terjadi tetap di banna masing-masing. Demikian pula terkhusus kepada kedua mempelai yang kini kita saksikan sedang duduk bersanding, sementara bahagia, dan alhamdulillah, sukkuruki mitai, de napaja sikatenning, de napaja sajekke, merupakan suatu tanda bahwa mereka berdua sudah saling, apa namanya, mencintai, kerjasama yang baik. Pakkatama toje tu botting, sincing-cingngi. Angkanna masara sitonga te makkeda laba sisapingi dua, iye. Apa magi ita jadi botting tu siap bokoran ku ita. Alhamdulillah, pura siakkatenni jari, sikeppi-keppi, siwita. Alhamdulillah, itulah yang kita inginkan. Atau pun Allah Ta'ala yang kita masih pakalaki. Narekko tangnga-tangngai bottingnge, dalam hatiku berkata, "Wei, macua tongeng, pamagai, wita mopa beccu pura ka siasrama. Asal Kamisi losi lesu, Kamisi losi lesu, biasa tala apa ambo lesu." Alhamdulillah, sekarang sudah duduk di depan kita. Atau pun Allah Ta'ala yang kaya masih nia di pakalaki. Sebenarnya nasihat pernikahan, bekal untuk mengarungi kehidupan, saya kira sudah lengkap. Ataukah saya kira Arafah dengan Nurul Fitri sudah mengadakan menyusun cutting, kursus calon pengantin. Tetapi de mana magaga makkeda toriolota, de mana magaga mauling anrena gulinrena lesu paimeng baru. Apalagi mabiasa ladde tu narekko nakennaki nyameng, biasa ladde kita kalupa. Jadi, anrikki Muhammad Arafah, Patopa Nurul Fitri, bahwa semua yang melangsungkan yang namanya pernikahan pasti dan pasti menginginkan yang namanya kebahagiaan, yang sering kita kenal dengan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi tidak semua yang menikah itu berlabuh di pulau bahagia. Alih-alih ingin sampai kepada pulau bahagia, malah dia kandas di pengadilan agama. Itu namanya penting, itu sehingga pentingnya yang namanya nasihat pernikahan. Oleh karena itu, yang terpenting dihadirkan, wahai saudara-saudara yang Rifki Muhammad Arafah, Oktober Nurul Fitri, menghadirkan keikhlasan di dalam hati kita. Ikhlas menerima bahwa ketentuan yang ada pada hari ini adalah merupakan ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nulle ro kapang, sebelum-sebelumnya Muhammad Arafah, dua tellu takko-takkona. Tapi penting kita tahu bahwa takko-takkona Puang Allah Ta'ala itu yang terbaik. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Terkadang kita merasa tidak enak ataukah tidak suka, ternyata itu yang terbaik dari Allah. Oleh karena itu, menanamkan keikhlasan, kita terima sibawa madeceng Muhammad Arafah bahwa Nurul Fitri adalah merupakan jodoh yang terbaik yang merupakan pemberian Allah. Maka itu kalau sebaliknya ini Nurul Fitri, bagaimana kita menerima Muhammad Arafah bahwa ini adalah merupakan pasangan pemberian terbaik dari Allah. Jadi kapan kita menanamkan keikhlasan, menerima dengan baik, insya Allah di situ akan datang yang namanya kebahagiaan. Yang kedua, Muhammad Arafah, jangan pernah melupakan yang namanya doa. Doa adalah senjata orang beriman. Setiap apa yang akan kita lakukan, usahakan kita awali dengan doa. Narekko engka melo ipegau, melo doaki ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu makkeda, pappasenna gurutta makkeda, usahakan iro bolata Muhammad Arafah matu mancaji masigi. Ayo sappancaji masigi, okkoki masigi mabbere jama, okkoki masigi massempajang, okkoki masigi mello doang, okkoki masigi massikiri. Alangkah bagusnya nanti di rumah hadirkan suasana masjid. Asal sempajakki, meskipun uranewe sebaiknya salat fardunya itu di rumah, tapi kalau salat sunnatnya, sebaiknya salat fardunya itu di masjid, tetapi salat sunnatnya diusahakan di rumah. Kuniro bagaimana? Sempajang hajjaki, narekko engka akkattata, engka parellutta, engka hajjatta, okkoki Puang Allah Ta'ala mangolo. Sehingga tempat curhat yang terbaik itu adalah Allah. Tempat curhat yang terbaik adalah Allah. Semua masalah, semua persoalan itu sumber dari Allah. Maka kalau kita meminta kepada sumber masalah, insya Allah, Allah akan menyelesaikan berbagai macam persoalan yang dihadapi di dalam rumah tangga kita. Atau ada Puang Allah Ta'ala yang kira masih. Yang kedua, sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Nawerekki jodo makessing, nawerekki jodo macantik. Waktu tangnga-tangnga bottingnge, masya Allah, luar biasa. Itu merupakan pemberian yang terbaik. Jadi sukkuruki. Jadi apapun yang datang kepada kita, biasa umpamanya lalenna atitta loki sedding ero lakketta yarega beneta macommo-commo, ternyata nawerekki Puang Allah Ta'ala makojo-kojo, tarima sibawa madeceng, sukkuruki. Magi, ko makojo-kojo, malemma tosi di epa. Makojo-kojo iyelo ternyata macommo nawerekki. Mabes kusi carana naloki mepa na de miulle. Sukkuruki wa, nala de macommo-commo ya jodoh mage, namo de nali spring bed makessing to yonre. Tegari. Engka maneng hikmahna. Jadi kapan kita menanamkan kesyukuran, insya Allah rasa syukur yang baik. Kemudian pandai-pandai berterima kasih. Arafah. Umpamanya ko engka baja sangadie engka nebbu-ebburekki, ya, senanritta Nurul Fitri, pandai-pandai we, terima kasih banyak, Ndi, pakkatemu toje keluargane we. Purani annasungeng, purani sassara wajunna, purani paccingeng bolana, purani ijalengeng anakna, de maneng kasi semua berterima kasih, terima kasih, pura kata sassara wajunna, terima kasih, pura kata tannasu, de nengka. Ini artinya bahwa dia tidak pandai berterima kasih. Namanya metto masumange toha umpamanya nyawanna pappineddinna makkunraie. Iya ko purani mattawape ri ko agasna ri dappurengnge, purani mappepancing, arega purani mappello-pello, tappa makkedaki we, terima kasih banyak, Ndi, tappa manyameng toha pappineddinna. Masumange pappineddinna, itu yang kita inginkan. Demikian pula sebaliknya Nurul Fitri, baja sangadie, narekko pole messu adetta Arafah, narekko tappa engka natiwi, bagaimana kita pandai bersyukur? Namo de naripoji-poji magatti, tappa nalingki daster, na daster, wei, maja apu. Ai, tarima magatti. Okko wedding ipake mattoro bara burui. Iya, awe, pamage. Degaga padanna, degaga padanna maja ladde. Tapi nasaba natarima sibawa deceng. Aga naseng Arafah we, tapuji ladde, insya Allah, baja pasiwali Arafah. Ditambai ni selleng si makessing si amal. Bennengnge tappa natana nasarubeangi, nasampeng. Aga muala de menni appakkue, daster mappakkue, degaga pada dekko ja. Puji bang. Yakin dan percaya, baja sangadie, de'na namelo daitta Arafah mellingekki pemeng. Tapi ko macca kita tarima, insya Allah. Iyana makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko isukkuruki pabberena, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, natambaingekki. Tapi narekko dikapereki majeppunna Puang Allah Ta'ala, temmaka serona paccallanna yang pappipeddi'na. Atau Puang Allah Ta'ala yang terima kasih. Yang kelima, yang keempat, bagaimana menanamkan yang namanya kesabaran. Arafah, yang namanya pernikahan tidak selamanya indah, tidak selamanya berbunga-bunga bagaikan kita lihat sekarang, hati berbunga-bunga di hadapan kita ini penuh dengan bunga-bunga. Tapi yakin dan percaya bahwa yang namanya pernikahan terkadang kita bagaikan di dalam jurang neraka. Gangkanna biasa engkalinga orang yang makkeda we, cauna sedding iya mancaji lakkai. Makkutoparo sebaliknya makkeda we, cauna sedding iya mancaji bene. Memang begitu kan namanya rumah tangga. De'gaga rumah tangga, de'gaga persoalannya. Tidak ada. Yakin dan percaya. Asalang pura memang botting tauwe pasti biasa anu cedde tau salah paham sih. Ini biasa deceng yakkatai ternyata lainnya, lain itu alena maksudnya, gangkanna sisalah paham. Itu pentingnya yang namanya komunikasi. Jadi, penting komunikasi di dalam keluarga. Apa umpamanya kalau dia komunikasi jalan-jalan sendiri, biasa itu salah pattujung. Iya, pernah terjadi. Engka ro lakkainna kasi masolangi bang bassa bedana. Iya tosi ro benena ma tetteng ceddi giwa-giwana nganting-ngantinna. Tuli nitani kasi lakkainna mallala makkeda atinna lala benena, taroni baru siwali tomani giwa-giwaku. Taroni baru wellingi bang. Mappikkiri tu lakkainna. Daripada de dipake sapeda lebbi ko baru wellingi giwa-giwa. Sisenna siruntui, yarengngi giwa-giwa, engka tiwi bang. Manengka, karena kenapa? Tidak ada yang namanya komunikasi. Jadi begitulah permasalahan-permasalahan yang di dalam rumah tangga, senjata yang paling baik bagaimana kita berusaha senantiasa bersabar dan bersabar. Ataukah baja sangadie tu Arafah, eko takko mannoko-noko Idul Fitri. Iya, ammekko ki idi. Sebaliknya umpamanya mannenna iyarega mannoko iya detta Arafah, ammekko ki Idul Fitri, Pak, umpamanya mannoko Idul Fitri, mannoko tokki Arafah, ero noko e pole ku setangnge, ero setangnge pole ku riapi api, siruntu api mallumpa tu. Pappagurunna Nabitta makkada, "Yekko macekki ri gongkana tettong tudangki, ko macekki ri gongkana tudang leuki, macekki ri gongkana leu, tinroki, pajaki macekki." Pajaki macekki. Ataukah pappagurunna yang lain Nabitta makkada, "Ko macekki, agattiki lokka mala wae cenne." Saba magi makkedaki onnangnge iyaro cai pole kui ri setangnge, iyaro setangnge pole kui ri apie, api siruntuwe, insyaallah, akan terasa sejuk. Apalagi narekko puraki majjenne atau massempajang, insyaallah, biar bagaimanapun marahnya seseorang suami, biar bagaimanapun marahnya seorang istri, ko tappa pura massempajang, tappa lesu pemeng keadaangnge, manyameng pappineddingnge. Itu adalah merupakan contoh dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, agar supaya kita bisa mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Yang terakhir, tentu kedua mempelai mendambakan, menginginkan yang namanya keturunan soleh solehah. Dan ini juga merupakan salah satu tujuan. Jadi tujuan namanya pernikahan bukan hanya untuk nafsu biologis, apa namanya, nafsu seksual saja, tetapi yang terpenting, ada yang penting, yaitu mendambakan keturunan yang akan menjadikan amal jariah kepada kedua orang tuanya, tentunya, untuk mendapatkan yang namanya putra putri soleh soleha. Pappasenna gurutta masero kessing narekko meloki matu mappasiruntu mana anrikki Arafah, ko wedding makkada cemme-cemmeki yolo, ko puraki cemme-cemme, ajenne-jenneki, puraki majjenne-jenne, ko detopa tu mapepe, assempajang sunnaki minimal dua rakang, usalli sunnatal hajat, rakataini lillahi ta'ala. Nappa ni meloki tama, aja lalo tallupe mabbere selleng, baca paddoang napagguruki Nabitta, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Eh Puang, pabelaiki pole ri pappakaturu-turunna setangnge engkae melo ripapole, makkotoparo pabelai pappakaturunna setangnge anu engkae melo riwerekki. Makkeda penjelasanna haddese, nigi-nigi to baca iyaro, sebelum umpamanya berhubungan antara suami istri, natakko monro dara iyaro lalenna wennie, insyaallah iyaro anak-anak mabelai pole ri pappakaturu-turunna setangnge. Kemudian yang paling terakhir, Arafah, iyatu motoro, itu, alebene pappada itu motoro baru. Itu ko melliki motoro baru, ko mele pamerrung, starter kosong rio, standar-standar samping. Kona starter kosong, pertama dikunci kontakna. De, ko pernah patah kunci, pamerrung-merrung, ko mataro jolo, muni-muni, barang silele-lele ulinna. Sebelum pajala pesse-pesse kelessonna. Nappa, do ki cedde. Nappa pajala. Ko naratte lampu merah, leppa-leppaki pako lampu merah mululu, makkasolaki itu. Itu artinya bahwa yang namanya keluarga sakinah mawaddah warahmah, bagaimana kita saling pengertian, sipakalebbiki, sipakatauki, sipakaingekki. Itulah yang terjadi. Atau ataupun Allah Ta'ala yang keren sipakalebbiki, mamuare mabbarakka lao ri maneng, terutama alena duae mempelai yang kini kita saksikan sedang duduk bersanding, dan mohon doa dari hadirin hadirat para undangan, mudah-mudahan kedua mempelai mendapatkan keluarga sakinah mawaddah warahmah dan mendapatkan keturunan yang soleh soleha, minimal 9 bulan 10 hari ke depan kita mendapatkan undangan untuk akikah putra atau putri yang pertama, insyaallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Adam wa Hawa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Ali karramallahu wajha Fatimatus Zahra. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Eh Puang, pasiama-amai atinna rio botting baru. Pada toha tapasiama'na atinna pangulutta Nabi Adam nennia benena Hawa. Eh Puang, pasiama-amai dua botting baru, pada toha tappasiamana atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia benena Khadijah al-Kubra. Eh Puang, pasiama-ama atinna dua botting baru, pada toha tappasiamana atinna Ali karramallahu wajhah nennia benena Fatimah Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.